Diyos, maray na hapon po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaltabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kang Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya asin kagadanan. Rangaha ang sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog. Nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sato, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat ni CJ and Mariel, kang Sarong Anonymous, kang Kinday family, kang Mendoza family, asin kang Beheranos family. Special na intention for safe travels ni Patricia D. For NCLEX 2026 ni Leia Fuller. Special na intention ni Josel Asaytuno, kang Kinday family, asin kang Mendoza family. Miracle healing of Marlon Ombao, kahagadan ni Arlene Roldan. Prayer for their family to have a healthy pregnancy and baby soon, kahagadan kang Pamplona family. For healing and speedy recovery of Elvira McNamara, kahagadan kang Corjas family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Constancio asin Alberta, kahagadan kang Hefty family. Ni Eduardo, kahagadan ni Julian Bonteli. Sa kalag ni Francisco Jr., kahagadan kang Riñon family. Sa kalag ni Lilian, George, Joe Martin, George Jr., Consuelo, Arthur, Jose, Rose, Mary Kim, Mary, Petra, Amado, Hermenegildo, Felomina, Enrique, Leonela, Mandoy, Insang, Sofia, Ignacio, Richard, Salvador, Luz, Manuel, Vicente, Marcel, Tessa, Uncle Tam, Nidia, Bernie, Pupoy, and for all souls nakahagadan kang Jimenez family. Sa kalag ni Guillermo, kang So family. Kalag ni Naminda asin Milagros, kang Kinday family. Kalag ni Gloria, kang Lumanglas and Marilia family. Para sa kalag ni na Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa,
Efren, Anita, Arturo, Visitacion, and for all souls, nakahagadan kang Mendoza family. Kalag ni Romeo Jr. asin for all souls, kahagadan ni Arlene Ruldan. For all souls, kahagadan ni Anthony Amaranto. Joscoro, Lolita asin Martin, kahagadan ni Lorna Ocfemia. Fe Judith, kahagadan kang Beheranos family. Kalag ni Danilo, kahagadan ni Eloisa. Para sa kalag ni Julieta, Domingo, asin Michael, kahagadan ni Julian Forte and family. Asin sa kalag ni Lydia, asin Eduardo Sr., kahagadan kang Escoro family.
Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, misa antisipada sa ikakagduwang Domingo, kan ordinaryong panahon. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Sa to Good afternoon. Good afternoon, Father. Sarong komunidad, kita po nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa ngaran ka nama, kanda aki asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Hindi po Espiritu. sa tuyang misa ngunyan, misa antisipada. Sa aga pong Domingo, nasa ikadosing Domingo na kita kan ordinaryong panahon. At the same time, tomorrow we will also celebrate Father's Day. So, Happy Father's Day po sa mga ama na yaon digdi. Magayunon ta may saro manaaldaw para sa mga ama. The rest of the year is Mother's Day. Yan. Kaya, recognisaron, asin appresyaron ta po, ang presensya kan sa tuyang mga ama. Dakulaonan sa indang role na ginagampanan sa satuyang mga pamilya. Asin pasalamatan niya to an satuyang kagurangnan sa misang ini sa regalo nin mga ama. Ngunyan, binbidon ta po an satuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kainig mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan. Pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asindarhon kita sa buhay, nadaing ka sa koran. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, uli ka nagula mo kamurawayan, nagurang na Diyos, kulen langitot, Diyos sa mga kakamhan, nagurang na ating bugtong Jesu Cristo, nagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, naman, ikaw
mga kasalan ka ginaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan ka ginaban, ako ang ansa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan urong kahalangkan. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa mamibi kita. Kagurangnan magkaigwalugod kami kan danay na takot asin pagkamuot sa banal mong ngaran. Tadai ka ng nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot. Udi kay Jesu Cristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kada Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Pinaglaladawan sa enot na babasahon ang takot ni Propeta Jeremias, asin ang pagsakit na sa iyang hinahampang. Sa ibong kaini, sa iya man giraray na ipinahayag ang sa iyang pagtiwala sa mahal na Diyos, ini ang ginikanan kan sa iyang kusog, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi si Jeremias, nadadangog kong naghihinghing ang lambang saro, ang katakutan niyaon sa gabos na lugar. Kaya isumbong ta siya sa mga otoridad, maski ang harani kong mga katuod, nagmamawat kan sa kong kapahamakan. Tibaad pwede siyang madaya, ang sabi ninda, dangan madadakop sa ka, mababalos ta siya. Alagad ika kagurangnan, kasurog ta ka, makusog ka sa ka mapangyari. Ang mga naglalamag sa ko, magkakadarapa, mawawaran sinda nin onra sagod lamang, huli taday sinda manggagana. Ang pagkawarakan sa indang onra, day nanggad malilingawan. Alagad kagurangnan nin mga hukbo, matanos mong binabalo ang mga tao, naaaraman mo ang nasa sa indang mga puso, sa kaisip. Kaya pabayaan mong mahiling ko ang pagbalos mo sa sakong mga kaiwal. Ulit ay binogta ko sa imong mga kamot ang sakong ipaglalaban. Awitan nindo ang kagurangnan, umawon nindo ang kagurangnan. Iliniligtas niya ang mga api sa kamot kan mga maraot na tao. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Ta para sa saimo, tinitios ko ang pagtuya-tuya. Natatakopan nin insulto ang sakong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang. Dayuhan sa mga aki kan sakong ina. Takinakan ako kan pag-inom ko para sa imong harong. Ang mga pagtuya-tuya kan mga nagtutuya-tuya sa imo, nahulog ako. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi, kagurangnan sa panahon ng pagmarahay Diyos. Sa dakula mong karahayan, buot simbaga ako. Sa katotoohan kan tabang mong kaligtasan. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Simbaga ako kagurangnan, tamarayan pagkaherak mo, susog sa dakula mong pagkamahiherakon, lilingya ako. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Maghiling an mapakumbaba asin magugma sinda. Mga nagahanap sa Diyos, mabuhayan sa indong puso. Tadinangog kang kagurangnan ang mga daing sukat, ang sa iyang mga bihag daing niya hinamak. Magugmas sa iya ang langit asin daga, ang dagat sa kaangabos diyan na nagkakamang. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan.
Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdom kitan ang pagkahera kan mahal na Diyos, mas dakula pa sa satuyang mga kasalan. Ang Diyos no na pagkaherak nagtatao sa to nin bagong buhay, huli ki Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang kasalan nakalaog sa kinaban sa paagi nin sarong tawo, asin ang kagadanan hulikan kasalan niya. Kaya nakalakop ang kagadanan sa gabos na tawo, hulitan nagkasala ang gabos. Bago itinao ang katugunan, yao na ang kasalan sa kinaban. Alagad, hulita mayo nin katugunan, mayo man nin ibinibilang na kasalan. Alagad, naghade ang kagadanan, magpuon ki Adan sagkod ki Moises. Maski sa mga dai nagkasala nin arog kan kasalan ni Adan. Si Adan anino kan sarong maabot. Alagad bakong magkapareho ang duwang ini, hulita ang regalo nin Dios, laen nin marahay sa kasalan ni Adan. Totoong dakol na tawo ang nagadan huli sa pagkagadan ni Adan. Alagad mas mapangyari ang biyaya nin Dios, asin ang sa iyang regalo sa paagi kan biyaya kan sarong tawo, si Jesucristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asid sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kaya dai kamo matakot sa mga tao, mayong natatahuban na dai mahahayag, mayong sekreto na dai makakaluwas. An itinaram ko sa indo sa diklom, sabihon nindo sa liwanag. An ihinghing sa indo, ikurahaw nindo sa mga ato. Day kamo matakot. Sa mga tawong makakagadan kan hawak, alagad ay makakagadan kan kalag. Kundi matakot kamo sa Diyos, na makakagadan kan hawak asin kalag sa impyerno. Bakong anduang dignos, binabakal nin sarong sentabo, alagad mayo, minsan saro sa inda na nahuhulog sa daka, kung bakong kabuutan kan sa indong ama. Dawaan buhok sa payunindo bilang niya. Kaya day kamo matakot na mas mahalaga kamo kaysa mga dignos. Ang sisay man na minamidbid sako sa atubang nin mga tao, mimidbidon ko man sa atubang nin sa kong ama. Alagad ang sisay man na magnigar sa ko sa atubang nin mga tao, ninigaran ko man sa atubang nin sa kong ama sa langit. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Kagsaro pag misa ko, may nagsabat sa kuya. Sabi sa kuya, Father, nagtaba ka ngaya. Anong sikreto? Sabi ko, ang totoo po, makulugo ng ngipon ko, swollen ang gums ko, kaya medyo nagdakula digdi sa pando ko. But I find these words, sa tuyang gospel, very consoling and reassuring.
Maski makulugan ngipon mo, Father Neil, dahil ka matakot. Hindi ka nag-iisa. Yan. Iyan ang mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan sa tuyang ebanghelyo. Words of consolation and assurance sa iyang mga disipulos. So, before I proceed, gusto ko po na itap nindo ang shoulder kang kataid nindo, sabihon nindo sa iya, dai ka matakot, hindi ka nag-iisa, kasama mo si Lord. Sabihon ta sa kataid ta, huwag kang matakot, hindi ka nag-iisa, kasama mo si Lord. Do not be afraid. Aram kan sa tuya pong kagurangnan na masakit, bako fasil ang pagsunod sa iya. Ang sa iyang mga disipulos masabat, maatubang nin oposisyon, misunderstanding, and even persecutions. Kaya ngunyan tigtawan niya sinda kaining assurance that you are precious in God's eyes. Mas mahalaga ka mo kaysa mga dignos. Kung daini sarong dignos na nahulog sa daga, kung bako kabuutanin mahal na Diyos, kamo mahalaga sa matanin mahal na Diyos. Kaya nga ni sabi niya sa iyang mga disipulos, even the hairs of your head have all been counted. Sabi ko sa sarili ko, siguro madali bilangon kan Diyos ang buho ko. Taigwa na akong HIV. Hair is vanishing. Arog po kita kayan kaimportante sa atubang nin mahal na Diyos. If you notice, ining word na ining tataramo na ining do not be afraid or fear not, dai ka mo matakot, it appear more than 365 times sa Biblia. Kung basahon nindo ang Biblia, sobrang mga tataramon, ulit-ulit na tigsasabi kan sa tuyang kagurangnan, sa iyang mga disipulos, asin sa satuya, ngunya na nagsusunod sa iya, dai ka mo matakot. That means, every day, we are being assured by our Lord na dai ka dapat matakot. Anong ibig sabihin kay ini? Nga ta dapat dai kita matakot. Saing kita mahugot nin kusog asin isog. Aram niya to padagos, nakaibahan ta siya permi. Kaya sabi ko kasubago sabihon sa kataid mo, hindi ka nag-iisa, kasama mo si Lord. So mga disipulos po, nag-agi nin persekusyon. In fact, kadaklan sa inda, pinagpulgan. Kadaklan sa inda, naging mga martires. Yet they persevered. Why? Because they knew that they were not alone. Aram ninda, nakaibahan ninda ang satuyang kagurangnan. Sa satuya pong presenteng kamugtakan ngunyan, kadaklan satuya takot na magsabi kan katotoohan. Perhaps because of pressure. Perhaps because of power. Kaya may nagbaralyuhan na. Diba? Because they wanted to maintain that position or power or personal interest. Pero magayon na ning pagirumdom ng mga tataramo na inikan sa tuyang kagurangnan sa Ebanghelyo. Naan katotoohan pala, magayon na ipaglaban. Truth is worth defending. Bilang mga Kristiyano, we cannot remain indifferent when honesty, when justice, and human dignity are being compromised. Kung ining mga bagay na ini nasasakripisyo na, dapat na kita bilang mga Kristiyano manindugan. Ikadua, sa paghiling ko po, saro kan mga kinakatakutan tangon yan na mga panahon, iyo po nasatahaw kan pag-asenso asin uswag kang teknolohiya, especially with the rise of technology and artificial intelligence. Ini ang saro kan kinakatakutan ta. Na magayon rumdumon tayo ning mga tataramon kan kagurangnan, dai ka
matakot. Ano? Sasalidahan na ang tao, kaining mga robot, baka mga nuarin, magsisirmo na digdi sa tubang nindo, robot na. Drone operated ang gabos because of the rise of technology, because of the presence of AI. Maski nga nagpupuo na baga po sa lado kang agriculture, dakulo na nga ng mga tigagamit pong nawara na sa mga tao nin trabaho. In fact, tig-apod ninda ining mga machines na ini as halimaw. Kang na-assign po ako sa libon, dakulo ng kung mataro, dahil nakaipuhan nin tao. Maani, dahil nakaipuhan nin tao. Maabutan panahon, drone-operated na ining mga machines na ini. As in, robot na ang naghihiro kan gabos. Will technology slowly replace humanity? That's one of our greatest fears. Di ba? Baka nga ni, dahil nakaipuhanin abogado, pag-abot kan panahon. Dahil nakaipuhanin teacher or professor. Sa simbahan, ang makolekta na, mga robot na. Yan, mas dakol siguro ang kolekta. That's true. Pero magayon ng rumdumunta po, if you can still remember, si Pope Leo, during the celebration of the 60th World Day Prayer for Social Communications, sarukan mga messages and challenges niya. Iyo po, nasa tahaw da kainigabos, we must preserve human faces and voices in a technological and digital world. Yan, iyan ang challenge na itinao ni Pope Leo sa sato during the celebration of the Ascension Sunday. Totoo po, we are living in the age of artificial intelligence, social media, and digital technology. Totoo, these are gifts. When used wisely, they can spread knowledge, they can connect people, and advance society. Yet, there is also a danger. We may become highly connected, but deeply isolated. Iyo baga po, dahil hindi doon nahahalata because of the cell phone that we have. Nagkakaraon, imbis nag-uurulay, nasa cellphone. Totoo, dahil kang cellphone, available na sa tuya ang Skype, ano pa, FaceTime. So mga harayo sa to sa abroad, dahil mo nakaipuhan magtelegrama, dahil mo nakaipuhan magpila sa PLDT para makaulay sinda. Saro sa nang click, nagiging harani sinda sa sato. Pero, very ironic, suharani, kahampang mo, nagiging harayo. Di ba? Maski bagan mga aki, tanganing day mag-rebook sa simbahan, titawan ta sa ng cellphone, yaon sa nasa gilid. Di ba? Dahil nakita nin koneksyon sa lambang saro. We may know everything online, but forget how to listen, to forgive, and love. We may have artificial intelligence, but lose genuine human compassion. Ngunyan, magayon na ning rumdumunta, daiman na machine na pwedeng mag-replace kang mother's embrace, kang father's love, a friend's presence, a priest's blessing, or a sincere act of kindness. Takitang tao, bako ang AI, kumpara sa AI, kita lang po ang igwanin puso, kita lang ang igwang konsensya. Technology may imitate human speech, but only the human heart can truly love. So, bilang mga parasunod kan sa tuyang kagurangnan, we are called to be human faces and human voices
in a world increasingly dominated by screens and algorithms. So let us use technology, but never allow technology to use us. Let us communicate truth, hope, and charity wherever we are. So do not be afraid. Basahon ta daw po ining surunodan na ini. Do not be afraid. God is with you. God knows you. God will never abandon you. Amen? Sagaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kita. Maugman niya itong ipahayag bilang kasimbagan sa mensahe ni mahal na Diyos at sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tinipon bilang komunidad sa pagselebrar kan misteryo nin sa tong kaligtasan, mamibi kita sa Diyos sama sagkod paman, na daing sukolan pagkamuot sa to. Sabihon ta po sa kada petisyon kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo, asin ang gabos na inapod na magiya sa banwaan kan Diyos, darahon ang katawohan sa pakamidbid asin pagtubod ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos mag-ako kan grasya, na atubangon na may kusog buot ang mga kadipisilan, huli kan sa tong pagtubod sa Diyos, na danay na nagsusurog sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga dukha, ang mga inaapi asin mga nabubuhay sa diklom nin pagkatakot, pagmakulgan asin tabangan niya to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga biyadi, makamate ka nakakaumay na ranga, na si Kristo sanaan makakatao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, huli sa mga paghinguan ninda sa kinaban, mag-ani kan premyo sa langit no na kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ikaan burabod kan gabos na buhay, namimibi kami na paraon mo, an kaniglumanin karatan sa samong puso, asin panuon mo kami, kan kaliwanaganin sa imong mga bendisyon, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Sa
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sakripisyo nin pakipag-ulian, asin pag-omaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawing ini, magdulot nin pusog nakakapaggaya-gaya sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagpios, pinara niya ang sa mong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos din mga sindaga, ano kan sa imo kamurawayan, Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya nasarugaring niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabukapos, asin magkakan ka ini, ta inian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pinapamaretan niya mo ang pagkabuhay mo liwan, pinabahaya sa kaya kami na nagrurumdum sa iyang paggagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo, kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang,
na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumag kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong girumdumon, itong mga namumutan niya to sa buhay na nainot na sa to sa ikaduwang buhay, lalong-lalo na kung ano sa tuyang magulang o ama, na wala na ngunyan sa kaibahan niya to. Rumdumon niya to sinda sa satuya pong pamipi. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at patron kan mga ama, asin sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong, magin kahiras, ken buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki bog si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sarong komunidad na day natatakot sa anuman na mga pagbalo asin kadipisilan sa buhay, sarong komunidad na kaibahan an sa tong kagurangnan. Panonin pagsarig, sarabay po niya tong pamibion an ama niya mo. Gawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagnatoong kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Asiran kapangyarihan, siriman ang
sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Mga kasalan kan ginawa. Awi kami, mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sorry.
Maluhod tabi para sa pagpamibi sa jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taonin sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi, kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan asin sa kodpaman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Hesu Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. matindog po. Before the final prayer and blessing, may I invite all the fathers na yaon po digdi to please come forward for the special blessing na itatao po sa ido. Yan. Pasiring na po kamo digdi sa inutan, mga father. Yan. Di na po. Yan. Okay, sangaran ka nama, kan aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Heavenly Father, we thank you for all fathers and father figures. Bless them with good health, wisdom, and strength, and a loving heart. May they continue to guide their families with faith, patience, and compassion. Reward their sacrifices and fill their lives with peace, joy, and your abundant grace. May the example of Saint Joseph inspire them to be faithful, to be humble, and devoted fathers. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Happy Father's Day po. Parakpakan tapuan sa tuyang mga fathers. Yan po. Happy Father's Day. Yan. Baka lamang pwede taman sindang i-treat at yan pagkatapos kan misa. Yan. Day lang kamo mag-greet sa kong Happy Father's Day day man kamong ebidensya. Mamibi kita. Kagurangnan kaming binago kan mga kakaanon kan banal na hawak asin mahal na dugo. Namimibi sa saibog pagkaherak, tanganing an isineselebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw tabi para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,374 pesos may 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 3,923 pesos may 75 centimos. Ang second collection nag-abot man po sa 28,581 pesos may 90 centavos para po ini sa mga tugang nyato na naapektaran kang linog sa Sarangani. Siring man sa masunod na Domingo, Hunyo 28, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sain dadarahon ta po ang satong tada canister asin i-offer po ini sa offertory. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 3,000 pesos, 1,200 pesos, 1,000, 900 pesos, asin anom na tig 500 pesos.
Sa Hunyo 29, Lunes, mabukas ang selebrasyon kang Diocese ni Legazpi na may temang biniyayaan, inaantabayan, sinusugo. Ang selebrasyon gigibuhon sa St. Gregory the Great Cathedral sa oras na alas 4:30 nin hapon. Asin magkakaigwaman po nin banal na misa asin papal blessing. Iniimbitaran po ang gabos na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Diyos mabalos po. So dahil po kay itong selebrasyon sa PETSA 29, that is Monday, mayo po kita digding 5:30 p.m. na misa. Gabos na parokya po, mayong 5:30 p.m. na misa. Tigi-encourage po kita na gabos kita, maatindir duman sa Cathedral Parish para sa opening kaining sa tuyang Jubilee Celebration. Meaning 75 years na po kita bilang sarong dioceses. Asin pupunan ang selebrasyon kaiyan sa paagi kang misa duman po sa Albay Cathedral. So that will be next Monday. Bako ining maabot na Monday, kundi sa masunod pong Monday, PETSA 29. So kafiestahan man po yan ni Saints Peter and Paul, fiesta sa Pulangi. So, matindog na po kita gabos. Salamat po sa Lambang Saro sa Indong nagpartisipar sa misa, lalong-lalo na sa satuyang choir, mga live streamers, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and ang satuyang mga seminarista, asin mga acolytes. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mamumuton na sin maherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa mga dalali kinaban, si Jesus dargon sa mga katawuhan, harayo haraniman, hanuman-banwaan, siya dargon niya domunya. Ang tatarabon ng dadangog, ang tinapay na nagpasok, Rapod yung bagong kusok, kalit sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalalin kilaban, si Jesus darbon sa mga katawuhan, harayo haraniman, hanuman banwaan, siya darbon niya tugon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tugon niya. Salamat po.